Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Setelah beberapa siri kita memperkatakan tentang kaifiat ibadah salat, sejak dari wuduk, tayamum, takbiratul ihram dan seterusnya, maka pada pagi ini kita akan sambung dengan pelajaran antara lain makna tumakninah. Antara lain larangan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam membaca Al-Quran ketika rukuk dan sujud. Antara lain yang kita juga akan bahas ialah, dapatkah makmum rakaat apabila mereka rukuk bersama imam tetapi tidak sempat membaca surat Al-Fatihah, atau kalau sempat pun tidak sampai habis, hanya sebahagian. InsyaAllah inilah topik utama yang akan kita bahas selama lebih kurang 1 jam berikut. Nah, yang pertama tentang tumakninah. Lihat halaman 110 dari buku Pedoman Salat. Halaman atau muka surat 101. Minta maaf, 101. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sebagaimana yang Ustaz kirim pagi tadi, 3 syarat agar amal kita di dunia ini diterima oleh Allah dan selanjutnya layak mendapat ganjaran yang berganda dan selanjutnya layak masuk syurga Allah. 3 syarat itu, pertama, kita mesti jadi muslim, muslimat. Yang kedua, kita mesti ikhlas dalam beribadat semata-mata karena Allah. Dan syarat yang ketiga, syarat ini yang sangat banyak dari kalangan umat Islam terlepas pandang, lupa, lalai, yaitu mengikuti cara ibadat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Islam, ikhlas dan ittiba'ur Rasul, ikut cara Rasul. Sila baca soal jawab yang Ustaz kirim pagi tadi supaya amal kita diterima oleh Allah. Besar harapan tidak ditolak.
Nah, salah satu daripada syarat amal diterima, beramal ibadat mesti ikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebabnya bila kita bercakap tentang tumakninah, ada satu pembahasan dalam ilmu fiqh yang dinamakan bab salatul musi. Bab salatul musi maknanya salat yang rosak. Musik dari perkataan su, yang buruk, yang jelek. Ketika membahas bab itu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah menegur sahabat yang salat tapi tidak tumakninah. Sehingga kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Salli wa anta lam tusalli." Salat balik sebab kamu tadi belum salat. Setelah sahabat berkenaan ulang dan ulang dan ulang, Nabi tetap mengatakan, ulang balik salatmu sebab kamu tadi belum salat. Sampai dia mengaku, ya Rasulullah, saya tidak tahu salat cara lain. Apa yang Tuhan maksudkan? Lalu baginda pun demo, memperagakan, menunjukkan kepada sahabat, bila kamu rukuk, hendaklah tumakninah. Bila kamu iktidal, hendaklah beserta tumakninah. Bila kamu sujud, hendaklah beserta tumakninah. Begitu selanjutnya. Baru salatmu sempurna dan sah. Ini menunjukkan bahawa tumakninah itu termasuk salah satu rukun. Okey, dari sudut yang lain apa kata Nabi tentang tumakninah? Idza qumta ila salati fakabbir, summa qra' ma tayassara ma'aka minal Qur'an, summa rka' hatta tatma'inna raki'a, summa rfa' hatta ta'tadila qa'ima, summa isjud hatta tatma'inna sajida, summa fa'al dzalika fi salati kulliha. Ini dia hujah atau dalil kemestian tumakninah. Kita baca dulu terjemahannya. Apabila kamu mendirikan salat, maka mulailah dengan bertakbir. Maknanya takbiratul ihram. Kemudian bacalah mana-mana Al-Quran yang mudah bagimu. Tentu saja ini bagi orang yang belum tahu apa-apa bacaan, baru memeluk Islam. Bagi mereka boleh. Kalau tak hafal Al-Fatihah, tak hafal doa iftitah, baca apa saja. Begitu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Setelah takbiratul ihram, bacalah dari Al-Quran apa yang kamu tahu. Sampai-sampai dalam riwayat yang lain cukup bertasbih, bertahmid, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar pun dah cukup bagi orang yang baru memeluk Islam. Kemudian rukuklah sehingga tumakninah dalam keadaan rukuk. Kemudian angkat kepalamu sehingga lurus berdiri tegak dalam keadaan qiyam, iaitu ketika i'tidal. Kemudian sujudlah sehingga tumakninah dalam keadaan sujud. Kemudian lakukanlah yang demikian dalam semua salatmu. Rakaat kedua, rakaat ketiga, rakaat keempat. Semua setiap perubahan rukun itu hendaklah tumakninah.
rukuk beserta tumak ninah, i'tidal beserta tumak ninah, sujud beserta tumak ninah, duduk antara dua sujud beserta tumak ninah. Yes, itu maksudnya. Hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Hadis sahih. Nah, sekarang kita ingin tahu apa makna tumak ninah. Tumak ninah artinya berhenti sejenak. Tumak ninah artinya berhenti sejenak. Dari kata itma'anna, mutma'innun, maknanya tenang. Maksudnya salat tidak boleh gopoh-gapah. Rukuk, i'tidal, sujud tak ubahnya bagaikan ayam yang mematuk bijiran, mematuk beras tuk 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 tuk. No. Itu sebabnya kata Nabi, jangan kamu sujud seperti ayam mematuk beras. Ayam biasanya kalau dah matuk tak lama, dia akan angkat. Patuk lagi, angkat. Patuk lagi, angkat. Tumak ninah artinya berhenti sejenak ketika sedang rukuk. Berhenti sejenak ketika i'tidal, sujud, dan ketika duduk antara dua sujud. Cuma bila ditanya, bagaimanakah kadar lamanya kita sudah dikatakan tumak ninah? Ini dia pandangan para ulama. Kadar berhenti sejenak tersebut paling kurang selama bacaan sekali tasbih. Tasbih maknanya subhanallah. Maksudnya kalau dalam rukuk, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Kalau kita baca dengan betul, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, sekali sudah memenuhi makna tumak ninah. Maksudnya kadar minima. Kalau baca 2 kali lagi bagus, baca 3 kali lagi bagus. Para ulama berbeza pendapat tentang hukum tumak ninah. Para ulama kita dapati tidak sama pandangan mereka tentang tumak ninah. Abu Hanifah, mazhab Hanafi, berpendapat hukumnya wajib. Ini berdasarkan firman Allah, irka'u wasjudu, rukuklah dan sujudlah. Dalam ayat di atas, maaf, ini firman Allah, irka'u wasjudu, rukuklah dan sujudlah. Dalam ayat di atas, Allah Subhanahu Wa Taala tidak menyebut tentang kemestian tumak ninah. Dalam ayat tersebut, Allah tidak menyebut kemestian tumak ninah. Sedangkan kalaupun ada hadis daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tetapi semuanya hadis ahad. Dan hadis ahad tidak boleh menambah kewajiban yang ada dalam Al-Quran. Ingat ya, itu pandangan Imam Abu Hanifah, mazhab Hanafi. Tapi hukumnya wajib, Pak Ustaz. Tidakkah itu membawa makna mesti? Tunggu. Wajib menurut Imam Abu Hanifah beza. Menurut Imam Abu Hanifah, wajib ialah sesuatu amalan yang dituntut melakukannya dengan tuntutan yang putus jazim, tetapi berdasarkan hujah atau dalil yang zanni. Dalil yang zanni maknanya
dalil dalam bentuk sangkaan. Dan terdapat di dalamnya syubhah. Begitu pandangan Imam Abu Hanifah, yaitu kesamaran. Seperti zakat fitrah, salat witir, salat 2 hari raya. Beliau menggolongkan wajib, tapi tidak dengan membawa makna mesti. Kesemuanya dihukumkan wajib karena dalilnya zanni, yaitu terdapat kesamaran, yaitu hanya berdasarkan hadis ahad. Hadis ahad maknanya hadis yang diriwayatkan oleh satu orang. Menurut Imam Abu Hanifah, dia tidak boleh dijadikan dasar hukum untuk mewajibkan sesuatu. Hukumnya seperti fardu, tetapi orang yang mengingkarinya tidak dihukum kafir. Ini pandangan Imam Abu Hanifah. Sekarang kita ingin lihat pula pandangan jumhur, majoriti ulama fiqh. Kata ulama fiqh, kebanyakannya hukum tuma'ninah adalah fardu dan wajib, mempunyai makna yang sama. Fardu dan wajib membawa makna yang sama. Ini pandangan yang betul. Sebagaimana kita selalu sebut, salat fardu, salat wajib yang 5. Fardu dan wajib adalah sama. Puasa fardu, puasa wajib. Makna fardu dengan wajib adalah sama. Yaitu amalan yang dituntut melakukannya dengan tuntutan yang putus. Yang putus maknanya confirm. Berbeza dengan Abu Hanifah yang berpendapat bahawa fardu ialah amalan yang dituntut melakukannya berdasarkan dalil qat'i, itu fardu. Dalil yang putus, yang tidak ada syubhah sedikit pun, seperti rukun Islam yang 5, karena semuanya berdasarkan ayat-ayat Al-Quran dan sunnah Nabi yang mutawatir dan masyhur. Mutawatir maknanya diriwayatkan oleh ramai orang. Tetapi hadis tentang tuma'ninah ini menurut Imam Abu Hanifah, karena dia termasuk hadis ahad yang hanya diriwayatkan oleh satu orang, satu generasi ke generasi berikutnya, dia membawa makna zanni. Zanni maknanya tidak confirm. Ingat ya, kita sedang membahas perbezaan pandangan ulama fiqh. Oleh itu, hujah Imam Abu Hanifah bahawa tuma'ninah dalam salat hanya wajib, bukan fardu, disebabkan alasan-alasan di atas. Ini berbeza dengan pandangan jumhurul fuqaha, pandangan majoriti, termasuk Imam Malik, termasuk Imam Asy-Syafi'i, termasuk Imam Ahmad ibnu Hanbal. Semuanya menyamakan makna fardu dengan wajib, yaitu kemestian. Penjelasan ahad ialah hadis yang diriwayatkan oleh seorang atau 2 orang. Ustaz dah jelaskan tadi. Kita teruskan saja kepada pendapat jumhur. Jumhurul fuqaha, lihat muka surat 104. Maliki, Syafi'i dan Hambali semuanya berpendapat hukum tuma'ninah pada 4 tempat di atas adalah fardu atau rukun, yaitu rukuk, i'tidal, sujud, duduk antara 2 sujud. 4 tempat ini wajib hukumnya tuma'ninah. Dan salat akan rosak jika meninggalkannya. Mereka bukan sahaja berdasarkan hadis di atas, tetapi juga banyak hadis-hadis yang lain.
Ini sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Nabi? Aswa'un nasi sirqatan alladhi yasraqu fi salati. Qila wa kaifa yasraqu min salati? Qala la yutimmu ruku'aha wala sujudaha wala khusyu'aha. Pada satu hari Nabi bersabda, manusia yang paling jahat ialah manusia yang mencuri salatnya. Manusia yang paling jahat adalah manusia yang mencuri salatnya. Baginda ditanya, bagaimana dia mencuri salatnya ya Rasulullah? Kata Nabi, dia tidak menyempurnakan rukuknya, maknanya tidak tumak ninah. Tidak tumak ninah dalam sujudnya dan tidak khusyuk dalam salatnya. Semua ini, kata Nabi, seburuk-buruk orang yang mencuri adalah orang yang mencuri salatnya. Sujud, angkat. Tidak tumak ninah. I'tidal, langsung. Itu sebabnya kita ingatkan rakan-rakan kita dari tabligh yang kecenderungan mereka banyak ikut atau berkiblat kepada kawan-kawan kita Muslimin India, Pakistan, Afghanistan, dan dari sana datangnya tabligh. Ustaz lihat, kadang-kadang mereka terikut-ikut cara mereka ketika rukuk, i'tidal, langsung sujud tanpa tumak ninah. Ini maksudnya ia bercanggah dengan pandangan jumhur. Itu pandangan Imam Abu Hanifah. Pandangan itu tidak kuat. Malah Nabi sallallahu alaihi wasallam menyuruh siapa yang tumak ninah, tidak ada tumak ninah, hendaklah ulang balik. Menunjukkan bahawa tumak ninah itu suatu kemestian. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu sebabnya perintah salat. Allah SWT dalam Quran tidak pernah gunakan istilah sallu, salatlah kamu. Tidak. Allah senantiasa menggunakan aqimus salah, dirikan salatmu. Sebagaimana zakat, wa atuz zakah, bukan wazku, berzakatlah. Haji, bukan hajju wa atim wa tamiru, berhajilah, berumrahlah, tak. Tapi wa atimmul hajja wal umrata lillah. Permulaan atimmu, sempurnakanlah haji dan umrah karena Allah. Dia membawa makna haji dan umrah mesti dilakukan dengan sempurna. Atuz zakah, datingilah zakat itu. Bukan maknanya tunggu di rumah menunggu pegawai PPZ datang untuk kolek zakat. Bukan. Awak yang mesti cari. Awak yang mesti pergi ke pejabat PPZ untuk bayar zakat. Awak mesti tahu dan cari di mana asnaf yang perlu diagihkan dan disalurkan. Itu faedah atu az-zakah. Atu maknanya datangilah, bukan tunggu. Demikianlah makna aqimus salah, dirikan salat. Kata ulama tafsir, dia membawa makna lakukanlah salat dengan sempurna. Bukan salu, bukan salatlah, tapi aqimus salah, dirikan salat dengan sempurna. Baik, sekarang kita masuk ke bab berikutnya. Apa yang baik dilakukan ketika sedang membaca Al-Quran? Hadirin dan hadirat, barangkali subjek ini tidak begitu familiar, tidak begitu popular di kalangan umat Islam Nusantara.
Maksud Ustaz, dalam kita membaca Al-Quran atau ketika kita mendengar Quran dibaca, sebenarnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangat-sangat menggalakkan agar kita memberi respons, memberi reaksi. Bila ayat yang dibaca itu atau yang kita baca tentang al-jannah, syurga, kita hendaknya berhenti sejenak memohon, Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah aku ke dalam golongan itu. Apabila yang kita baca ni ayat-ayat tentang neraka atau azab, menurut ajaran Nabi, berhenti sejenak untuk kita ucap na'udzubillah min dzalik. Kami berlindung kepada Engkau ya Allah daripada yang demikian. Yang demikian itu maksudnya neraka atau siksa. Apabila jumpa ayat ini bacaannya. Berjumpa ayat ini bacaannya. Bukan diam saja. Nah, bila jumpa ayat menyebut tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita hendaklah bersalawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Sebagai contoh umpamanya ayat 56 dari surat Al-Ahzab. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah dan para malaikat berselawat ke atas Nabi. Nabi di situ maksudnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita ketika itu sebut Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Walaupun ketika itu kita sedang mendengar khutbah. Itu dikecualikan. Itu satu. Sambungan ayat. Sekali lagi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Dari orang-orang yang beriman, bersalawatlah kamu kepada Nabi dan beri salamlah kepadanya. Sekali lagi, karena itu perintah. Sallu alaihi, bersalawatlah kamu kepadanya. Sekali lagi, Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Berapa banyak umat Islam yang dengar ayat itu tapi diam saja. Tidak. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam galakkan kita memberi respons. Pada satu hari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendengar ketika lalu di suatu rumah seorang wanita membaca Al-Quran. Surat Al-Ghashiyah. Hal ataka hadithul ghashiyah. Artinya, sudah datangkah kepadamu berita tentang kedatangan hari kiamat? Nabi begitu mendengar langsung memberi respons. Naam, qad ja'ana. Betul, telah datang pun berita tentang hari kiamat. Itu maknanya respon. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah berdakwah untuk masyarakat jin.
Dalam ilmu akidah, tujuan Allah cipta jin dan manusia adalah sama, yaitu agar beribadat pada Allah berdasarkan ayat 56 Az-Zariyat. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tidak jadikan jin dan manusia melainkan agar mereka beribadat kepadaku. Jadi matlamat manusia dan jin dicipta adalah sama, supaya beribadat pada Allah. Allah Maha Ghaib. Allah tidak beritahu directly kepada setiap kita bagaimana cara beribadat kepada Allah. Tapi Allah yang Maha Bijaksana angkat setiap generasi orang yang terbaik sebagai Rasulullah. Para Rasul diturunkan wahyu untuk disampaikan kepada umat masing-masing, termasuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya kita kalau ingin beribadat pada Allah tak boleh reka-reka sendiri. Itu sebabnya syarat amal diterima mesti ikut cara Rasulullah. Timbul pertanyaan, lalu macam mana masyarakat jin beribadat pada Allah? Sebab mereka juga tidak melihat Allah. Jawabnya, mereka juga mesti ikut cara yang diajar oleh Rasul. Rasul mana, Pak Ustaz, yang masyarakat jin mesti ikut? Jawabnya, Rasul dari kalangan insan. Rasul dari kalangan insan. Sebab Rasul, utusan Allah tidak ada dari kalangan jin. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selain berdakwah kepada para sahabat dari kalangan insan, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga berdakwah kepada makhluk jin. Macam mana? Itu bukan urusan kita. Nabi terkadang-kadang pergi ke padang pasir. Apabila Nabi membaca Quran, jin-jin banyak yang dengar. Ini semua terdapat di dalam surat Al-Jin. Bila Nabi Muhammad membaca Quran, jin berkerumun mendengar untuk mereka sampai kepada kaumnya masing-masing bila dah selesai dengar bacaan Quran Nabi. Nah, ringkasnya, pada suatu hari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam membaca surat Ar-Rahman di hadapan para sahabat. Di hadapan para sahabat. Dari awal hingga akhir surat Ar-Rahman ini lebih kurang 70 ayat. 70 ayat. Semua kita tahu surat Ar-Rahman ini ada satu ayat yang diulang berkali-kali. Sampai 35 kali. 35 kali ayat yang sama diulang. Hampir separuh. Kalau surat Ar-Rahman ada lebih kurang 70 ayat, 35 daripadanya, maknanya separuh daripadanya ayat yang sama. Apa dia ayat itu? Fabi'ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Sebanyak
35 kali diulang. Apa maknanya? Terhadap nikmat Tuhanmu yang mana lagi yang kamu ingin dustakan? Kamu di sini, wa bi ayyi ala rabbikuma kuma, terhadap nikmat Tuhanmu yang mana lagi yang kamu, hei manusia dan jin, mau dustakan. Jadi ayat itu bukan hanya dituju kepada manusia, tapi juga kepada jin. Terhadap nikmat Tuhanmu, manusia dan jin, yang mana lagi yang kamu akan dustakan? Diulang 35 kali. Jadi pada satu hari Nabi baca surah ini di hadapan para sahabat. Dari awal hingga akhir, diam. Semua sahabat tidak memberi apa-apa respons. Memang pun ada ayat yang menyebut, "Idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun." Bila Quran dibaca, hendaklah kamu dengar dan diam. Mudah-mudahan kamu dicucuri rahmat. Agaknya atas dasar itu, sahabat diam. Coba dengar apa kata Nabi. Ini kisahnya menarik. Wallahi, demi Allah, aku pernah baca surah yang sama, surah Ar-Rahman, di hadapan masyarakat jin. Aku pernah baca surat Ar-Rahman di hadapan masyarakat jin. Maknanya ketika Nabi berdakwah. Demi Allah, aku pernah baca surat Ar-Rahman di hadapan masyarakat jin. Wallahi, demi Allah, mereka, masyarakat jin, lebih baik daripada kamu. Para sahabat pun heran. Apa yang maksud Nabi lebih baik? Setiap aku baca ayat fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, mereka langsung gemuruh menjawab, memberi respon, la syai'a min ni'amika nukadzib falakal hamdu. Maknanya, respon para malaikat, maaf, masyarakat jin, tidak ada satu pun nikmatmu yang kami dustakan, ya Allah, bagimu segala puji-pujian. Dalam ayat ini ada beberapa corak. Allahumma wala bi syai'in min alaika rabbana nukadzib falakal hamdu. Terkadang-kadang mereka baca la syai'a min ni'amika nukadzib falakal hamdu. Pokoknya begitu ditanya kepada mereka terhadap nikmat Tuhanmu yang mana lagi yang kamu akan dustakan, mereka langsung memberi respon, tidak ya Allah, tidak ada satu pun nikmatmu yang kami dustakan, bagimu segala puji-pujian. Kata Nabi, wallahi, masyarakat jin lebih baik dari kamu. Setiap aku baca fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, mereka memberi respon. Sedangkan kamu pula senyap saja. Ini yang dimaksudkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Banyak ayat-ayat mana yang kita patut memberi respon. Ustaz buat beberapa contoh di sini. Sebagaimana yang kita selalu dengar bila imam membaca penghujung dari surat At-Tin, alaisallahu biahkamil hakimin. Bukankah Allah itu hakim yang paling adil?
Lalu biasanya kita sebagai makmum akan jawab, bala syahidna wa ala dzalika minasyahidin. Benar. Kami menjadi saksi. Engkaulah hakim yang paling adil. Okey. Demikianlah sedikit ulasan perkara yang tidak begitu familiar dari kalangan masyarakat Islam di Nusantara. Rupanya setiap ayat itu, bukan setiap ayat, ayat itu bila berkaitan dengan ini responnya. Bila ayat itu berkaitan, ini responnya. Cuma masalahnya, semua kita tahu, yang kita tidak dapat memberi respon, karena apa yang imam baca itu kita tak faham. Ini masalahnya. Azab ke, supaya kita mohon agar Allah lindungi, syurga ke, nikmat ke, supaya kita mohon ketika itu supaya Allah masukkan kita ke dalam golongan yang layak mendapat. Ini masalahnya. Itu sebabnya Ustaz tak jemu-jemu ingin ulangi. Kewajiban kita umat Islam terhadap Al-Quran ada 5. Iman dulu. Baca, faham, amal, dan sebar-sebarkan. Okey, kita masuk satu bab lagi. 2 bab lagi. Yang pertama, pendek saja, iaitu larangan membaca Al-Quran dalam rukuk dan sujud. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, An Abdullah bin Abbas qala, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ala wa inni nuhitu an aqra al-Quran fi ar-ruku'i was sujud. Fa idza raka'tum fa'azzimullah wa idza sajadtum fasjudu fi ad-du'a fa innahu qaminun an yustajaba lakum. Ringkasnya, kata Nabi, ketahuilah olehmu wahai para sahabat, aku telah dilarang membaca Al-Quran dalam rukuk dan sujud. Apabila kamu rukuk, hendaklah kamu agungkan Allah. Bila kamu dalam keadaan sujud, maka bersungguh-sungguhlah berdoa di dalamnya. Nah, bila ditanya, Pak Ustaz, mengapa dalam rukuk dan sujud Allah larang kita membaca Al-Quran? Sebab ketika kita rukuk, ketika kita sujud, betul tak posisi kita ketika itu sedang berada di dalam kerendahan, rendah. Lebih-lebih lagi sujud. Sejajar antara kaki dengan dahi, kepala. Betul tak? Ketika rukuk dan sujud, keadaan kita, kedudukan kita sedang merendah. Sedangkan Al-Quran adalah kalamullah. Quran adalah maha tinggi. Itu sebabnya kita dilarang membaca Quran ketika rukuk dan sujud. Dianggap tidak wajar. Tapi, ini tapi. Majoriti ulama fiqh tidak memahami hadis ini secara literal. Bagaimana teks macam itulah yang mereka fahami? Tidak. Di sini kelebihannya ulama fiqh. Mereka kaji sehingga muncullah pandangan atau fatwa. Bila kita dalam sujud membaca ayat-ayat Quran yang membawa makna doa, boleh.
Sebab kita bukan bermaksud membaca Quran, tapi berdoa. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ayat Quran. Tapi niat kita ketika dalam rukuk atau dalam sujud bukan baca Quran tapi berdoa. Rabbi ufirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Oh Tuhan, ampunkanlah dosaku dan dosa kedua ibu bapaku. Cucurilah mereka rahmat-Mu sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Itu doa. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna. Itu doa Nabi Adam dan Siti Hawa, datuk dan nenek kita ketika mereka termakan buah larangan. Ya Allah, kami mengakui bahawa kami telah berbuat zalim terhadap diri kami. Kita baca dalam sujud boleh bila dengan niat doa. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Itu adalah ayat Quran. Tapi dia doa Nabi Yunus dalam perut ikan. Sebabnya bila kita baca itu berkali-kali ketika sujud, terutama sujud dalam salat sunat, tidak mengapa bila dengan niat doa, walaupun itu ayat Quran. Ustaz cenderung pada pendapat ini, dan inilah di antara fatwa mufti kerajaan Arab Saudi. Jadi larangan Nabi itu tidaklah diambil secara literal, tetapi dikaji. Hukumnya boleh. Nah, kita sampai ke bahagian yang terakhir. Dalam masa 10 minit ini, kita akan masuk bahagian yang terakhir. Dapatkah rakaat jika dapat rukuk bersama imam? Hadirin dan hadirat, sebelum Ustaz bahas bab ini, bagus juga kalau Ustaz buat sedikit pencerahan. Dan pencerahan tersebut Ustaz dah kirim pun di dalam grup beberapa hari yang lalu. Pertanyaan dari jemaah, dapatkah Pak Ustaz rakaat bila kita rukuk bersama imam? Sila baca balik. Cuma secara ringkas, Ustaz ingin ulang sekali lagi. Pertama sekali, keadaan orang yang salat ada 3 keadaan. Kalau orang tersebut salat sendirian, tidak berjamaah, namanya munfarid. Kalau laki-laki, munfaridah. Kalau perempuan, munfarid. Maknanya seorang diri. Bila seseorang itu salat berjamaah, maka dia ada 2 keadaan, sama ada sebagai imam atau sebagai makmum. Apakah dia bertindak sebagai leader, imam, atau followers, makmum. Jadi ringkasnya, keadaan orang yang salat ada 3 keadaan. Munfarid atau munfaridah bila salat sendirian. Imam kalau dia bertindak sebagai imam. Makmum kalau dia bertindak sebagai makmum, iaitu follower, mengikut geraknya imam. Dalam hal ini, terhadap munfarid dan imam, wajib membaca Al-Fatihah. Mesti. Dan Fatihah mesti lengkap dari awal hingga akhir.
lengkap dengan aminnya sekali. Jika yang salat itu munfarid atau imam. Adapun makmum, para ulama berbeza pendapat. Perbezaan itu kita dah jelaskan sebelum ini. Sebab ada hadis Nabi yang sahih. La salata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab. Tidak sah salat orang yang tidak baca surat Al-Fatihah. Namun demikian, karena adanya hadis yang lain, kewajiban membaca Al-Fatihah hanya untuk munfarid atau imam. Sedangkan makmum, ada hadis menyebut bacaan imam mewakili bacaan makmum. Ada pula yang mendetailkan, membuat rincian. Makmum tak perlu baca bila imam baca jahar 2 rakaat pertama maghrib, 2 rakaat pertama isya, kedua-dua rakaat salat subuh. Tak payah baca. Sebab ayat Quran menyebut, wa idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Bila Quran dibaca, hendaklah kamu dengar dan diam. Kata ulama tafsir, ini membawa makna dalam salat ke atau di luar salat ke, mesti. Bila ada orang baca, hendaklah kamu diam. Ini dalil yang mengatakan makmum tak payah baca Al-Fatihah ketika imam baca jahar. Tapi bila imam baca sir, rakaat ketiga maghrib, 2 rakaat terakhir isya, keempat-empat rakaat zuhur, keempat-empat rakaat asar, makmum mesti baca. Sebab mereka tak mendengar. Dan ada lagi pandangan-pandangan yang lain. Nah, sekarang kita berbalik kepada bila makmum mendapat rukuk bersama imam. Orang yang masbuk datang terlambat. Mereka disuruh oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam agar mengikuti imam dalam keadaan apapun yang imam sedang lakukan. Bila imam sedang duduk tahiyat awal ke, tahiyat akhir ke, masbuk, orang yang datang terlambat, takbir dulu, ini sebagai tanda memasuki ibadah salat, Allahu Akbar, langsung duduk. Itu maksudnya. Masuklah kamu ketika masbuk untuk salat berjamaah dalam keadaan sebagaimana keadaan imam. Imam sedang sujud. Allahu Akbar, langsung sujud. Jangan rukuk dulu. Imam sedang duduk antara 2 sujud. Allahu Akbar, langsung duduk. Lalu imam sujud kali kedua, langsung kita sujud. Jika kita ikut imam, sedangkan imam sedang duduk, kita tak rukuk. Imam sedang sujud, juga kita tidak rukuk. Confirm kita tidak dapat rakaat. Tetapi ada hadis Nabi yang menyebut, man adrakar ruku' faqad adrakar raka'ah. Siapa yang dapat rukuk bersama imam, maka dia dapat rakaat.
persoalannya, kata imam, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Dia akan rukuk. Kita pula baru takbiratul ihram. Allahu akbar. Nampak imam rukuk, baru baca bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Nampak imam rukuk, hendaklah kita rukuk. Betul tak itu bermakna kita tidak sempat menghabiskan Al-Fatihah? Yes. Tapi berdasarkan hadis tadi, siapa dapat rukuk, dia dapat rakaat. Ini pendapat yang lebih kuat. Ustaz tidak nafikan ada pendapat yang lain. Karena dia tidak dapat membaca Al-Fatihah dengan sempurna sampai habis, maka ketika itu, rakaat itu dia kena ulang balik. Maknanya dia tidak dapat rakaat. Pendapat yang kedua, Nabi yang sebut, siapa dapat rukuk bersama imam, maka dia dapat rakaat. Ustaz cenderung kepada pendapat dia dapat rakaat, walaupun dia tidak sempat menghabiskan surat Al-Fatihah. Dalam ilmu fiqh, memang pembahasannya banyak perbezaan pendapat. Namun dalam hal ini, kita disuruh supaya mengambil pendapat yang lebih kuat. Jadi tak ada masalah. Kalau kepada Ustaz cenderung pada pendapat yang mana? Pendapat Ustaz cenderung dapat rakaat. Walaupun Al-Fatihahnya tidak sampai selesai. Cuma Ustaz cenderung pada pendapat Imam Ahmad Ibnu Hanbal yang memberi satu syarat pula dalam kondisi demikian. Apa kata beliau? Apa kata beliau? Seseorang hanya akan dapat rakaat bersama imam walaupun tidak habis bacaan Al-Fatihah dengan syarat apabila dia dapat tumak nina bersama rukuk imam. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Kita baru takbir. Imam rukuk, Allahu akbar. Kita baru baca bismillah, alhamdulillah rabbil alamin. Kita langsung rukuk. Nah, ketika rukuk itu imam sedang dalam posisi rukuk. Minima rukuk kita dapat dia baca sekali subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Sudah cukup dah untuk membolehkan kita dapat rakaat. Dengan syarat kita dapat tumak nina bersama imam ketika rukuk. Ini memberi isyarat apabila imam sudah ingin rukuk, kita pula baru takbiratul ihram, kita baca pula, lalu imam angkat kepalanya, kita baru nak rukuk, tak dapat rukuknya. Sebab itu bermakna kita tidak dapat rukuk beserta tumak nina bersama imam. Ustaz cenderung pada pendapat itu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, Ustaz kira sampai di sini dulu pembahasan kita pada pagi ini. Insya-Allah kita akan sambung lagi insya-Allah pada pertemuan yang akan datang. Cuma Ustaz ingin maklumkan, Ustaz dijadualkan esok akan jumpa doktor, tapi tak confirm lagi. Oleh sebab itu, reconfirmnya hari ini.
Cuma belum dapat lagi berita dari doktor tersebut. Ustaz diminta untuk jumpa doktor esok pagi. Yang ada kaitannya dengan masalah ada apa mau? Jadi ya. Hadirin dan hadirat, Ustaz baru dapat berita esok confirm Ustaz akan pergi ke doktor jam 9 pagi. Jadi atas dasar itu mohon maaf, kelas esok, kuliah online esok hari Rabu kita tangguhkan. Dengan kata lain, esok kita cuti. Tidak ada kelas esok kerana Ustaz perlu jumpa doktor esok pagi. Harap maklum. Sila kalau tidak dengar pun, dengar YouTube Ustaz atau ikuti mana-mana online dari ustaz-ustaz yang lain. Kita tutup dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, kami mohon agar Engkau anugerahkan kepada kami ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik-baik dan amal yang diterima. Ya Allah, ya Tuhan kami, pada pagi ini kami telah didedahkan beberapa perkara-perkara yang berkaitan dengan kesempurnaan salat. Oleh sebab itu, tambahkan kami ilmu, beri kami taufik dan restu-Mu, dorongan-Mu, agar dapat mengamalkan apa yang sudah kami tahu dalam kehidupan sehari-hari, dan kami menyampaikan kepada orang-orang yang kami kasihi. Ya Allah, kami mohon kepadamu sambil bertawassul melalui nama-nama-Mu yang mulia dan sifat-sifat-Mu yang maha tinggi, dan kami juga bertawassul kepadamu melalui amal-amal saleh yang telah kami lakukan. Kiranya Engkau berilah kami kesehatan. Lindungilah kami daripada COVID-19, bala, wabak dan penyakit-penyakit yang menular. Khasnya dari negara kami, Malaysia, Indonesia dan negara jiran serta Kerajaan Arab Saudi, dan lebih-lebih lagi kepada ahli keluarga kami dan kawan-kawan kami. Selamatkanlah mereka, berilah mereka kesehatan ya Allah, sebab tidak ada yang dapat menganugerahkan kesehatan kecuali hanya Engkau, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ustaz ulang sekali lagi, esok hari Rabu, kalau tidak salah 24 hari bulan 2 Februari, Rabu 24 Februari, esok kita cuti. InsyaAllah kita jumpa pada hari Khamis insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.